syarat-syarat Jumat dan syarat sunnah Jumat. Penceramah Kiai Muhammad AM, video dari IP Nasrullah FNM, tayang pertama tanggal 21 Mei 2015, durasi 30.52. Mohon izin reupload dan tayang ulang. Dengan tidak mengurangi isi, maksud, makna dan tujuan dari judul, order dari narasumber atau penceramah aslinya. Sekali lagi mohon maaf, minta rela ikhlasnya. Semoga dengan tayangan ulang ceramah ini bermanfaat bagi kita semua. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikuti saja ceramahnya sampai selesai, minimal akan mendapatkan ilmu pengetahuan yang sangat berguna bagi para peserta dan penyedia ceramah ini. Ikuti saja ceramahnya bagian pertama ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Syurutu sihhatil khutbatain 12. Ini merupakan keterangan syarat daripada sahnya dua khutbah Jumat. Ada 12 perkara. Kurang daripada satu di antara 12 perkara ini, maka khutbahnya kada sah. Yang pertama, az-zukuratu, laki-laki. Yang jadi khatib itu mesti orangnya laki-laki. Jadi kadada sembahyang Jumat tuh khusus bini-bini, khutbahnya bini-bini juga kadada. Karena orang yang jadi khatib itu syaratnya laki-laki. Yang kedua, at-taharatu akbar, suci daripada hadas kecil dan hadas besar si khatibnya ini. Fa idza ahdatsa bi aznaiha, bila mana dia berhadas si khatib di pertengahan khutbah, tawaddaa, dia berwudu, wasta'nafaha, dan dia memulai khutbah min jadid, dari yang baru lagi. Nah, jadi umpamanya si khatib ni mau khutbah batal wudunya, nah kada boleh lagi nyambung khutbah, turun baudu, tontong baudu kena boleh khutbah mulai dari pertama pulang, karena sama lawan sembahyang. Kalau kita sembahyang rakaat batal, kan mulai awal pulang, nah khutbah macam itu juga. Namun khutbah ini boleh diganti, yang menang di muka-muka ini bisa mengganti. Misalnya si khatib ini begitu khutbah batal, turun dari mimbar, nah naik nang di bawah menyambungkan, nah itu boleh. Sama kayak imam juga batal, nang di belakang boleh maju menggantinya. Yang ketiga, at-taharatu, suci si khatib anin najasah, daripada najis. Isau, pakaian, wal badan, tempat, badan, wal makan, dan tempat. Artinya taharatu saubil khatib, suci pakaian si khatib, wa badanihi, dan badan si khatib, wa makanihi alladhi yubashiruhu, dan tempat yang dia tempati itu tempat suci minan najasah, daripada najis. Jadi mimbar itu mesti di mana khatib berdiri itu suci.
Biar ada di mimbar ada tai cacak banyak ada jadi masalah. Atau di belakang si hatib sini banyak najis-najis kalau jadi masalah. Asal tempat di mana hatib itu berdiri dua telapak batisnya itu nah suci, dan tempat kena hatib di mana duduk antara dua khutbah suci juga. Nah itu yang penting. Nang keempat, satrul aurati, menutup aurat. Walawin kasapat, jikalau terbuka aurat si hatib. Wa madha waktun, dan berlalu waktu. Yumkinu ayyasturaha, yang mungkin menutupi si hatib akan aurat. Walam yasturha, dan tidak ia tutupi. Batalatil khutbah, batal khutbah. Wajib i'adatuha, wajib maulangi khutbah. Ini hatib mau di bawah kipas angin dari terbuka, tapi si hatib itu kelihatan lintuhur. Bila kada ancap menutupi, nah batal khutbahnya. Amunnya ancap aja menutupi ya kada jadi soal, boleh dimaafkan aja. Ini nang kada ditutupi. Nang kelima, al-qiyamu 'alal qadir. Khutbah itu mesti berdiri. Berdiri atas orang yang mampu berdiri. Fa in ajaza 'anil qiyam, jikalau dia kada mampu berdiri, khataba jalisa, khutbahlah dia duduk. Ini orangnya nang khutbah ini kada kau berdiri, duduk khutbah. Fa in ajaza, amunnya kada kau aja berduduk, khataba muttaji'a, khutbahlah berabah. Wal aula huna, nang lebih baik di sini kalau si hatib ini mau khutbah kada kau aja berduduk, baiknya jangan jadi hatib, diganti aja sudah. Wal aula huna ay yastakhlifa. Ini kalau hatib kada kau berdiri, duduk ya masih bisa. Kalau anggaran kada kau duduk, kada usah. Walaupun boleh aja khutbah itu berabah memang kada kau berduduk. Nang keenam, al-julusu bainahuma fawqatu ma'ninatis shalah, duduk di antara dua khutbah lebih daripada tuma'ninah sembahyang. Wastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Ya si hatib nah duduk itu duduk tuma'ninah bujur. Yang beta gacak berdiri pulang, nah itu kada duduk orangnya. Wal abdal ayyakuna biqadri suratil ikhlas. Duduknya si hatib itu nah sakadar surah ikhlas. Qul wallahu ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Duduk. Nah, duduk, saapa lawasnya duduk sakadar membaca surah Fatihah. Dan sunat si hatib ini membaca surah Qul huwallahu ahad mintu, surah Ikhlas. Nang si Bilal bersalawat itu bang, itu olahan dudi aja. Itu kada ada daripada Rasulullah, kada ada dari sahabat, kada ada dari tabiin, kada ada dari tabiin, kada ada salawat hatib berduduk tuh. Cuma olahan ulama-ulama mutaakhirin. Jadi punya si hatib tuh beranai aja, karena bapak kada juga. Duduk beranai semuaan, kada jadi masalah. Cuma kenapa orang dahulu tuh maulah si hatib tuh membaca salawat di situ? Karena menurut sebahagian pendapat bahwa di hari Jumat itu saat yang mustajab untuk doa itu adalah duduk antara si hatib duduk antara dua khutbah nih. Ada pendapat ulama demikian bahwa saat nang mustajab doa itu di waktu hatib duduk antara dua khutbah. Nah di situ kita paling baik berdoa. Nah doa yang paling baik kenapa? Bersalawat kepada Nabi. Nah lalu
ulang bahari maulah salawat di situ. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ujar si apa Bilal ini. Nah, dahulunya kalau ada salawat tuh beranai aja orang doa masing-masing aja. Nah, jadi waktu hatib duduk antara dua khutbah tuh berdoalah masing-masing doa karena itu tempat waktu nang mustajab. Faiza lam yajlis bila mana si hatib ni kada duduk di antara dua khutbah ni itu husibata wahidatan, khutbahnya dihitung satu aja ngarannya. Ada syarat yang sebutin tahu khutbahnya. Jadi mesti duduk. Nang ketujuh al muwalatu bainal khutbataini hurufan, muwalat antara dua khutbah itu urfan pada urfiyah. Wa ba'duhum sebahagian para ulama qaddarahu mentakdirkan itu muwalat tadi birak'atain dengan 2 rakaat khafifatain yang ringkas. Palau ta'ala al-faslu jikalau panjang pemisah ziyadatan lebih anzalik daripada yang demikian wajib i'adatul khutbah maka wajiblah dia mengulang khutbah. Duduk antara dua khutbah itu si hatib nih. Namun duduknya itu lawasnya kayak apa? Sakadar qul huwallahu ahad. Tuntong surah Ikhlas membaca. Jangan terlalu lawas duduknya. Bila terlalu lawas duduk di situ si hatib melebihi daripada kadar sembahyang 2 rakaat nang ringkas, nah batal khutbahnya. Putus mualatnya artinya. Putus mualatnya. Kalau talal faslu ziyadatan an zalik wajib i'adatul khutbah. Nang ke-9 al-isma'u minal khatib. Memperdengarkan daripada khatib. Isma'ul khatib memperdengarkan si hatib ini arba'ina rajulan 40 orang laki-laki tana'aqidu bihimul jum'at yang terjadi dengan mereka itu Jumat arkanal khutbatain rukun-rukun 2 khutbah. Jadi suara hatib ini mau khutbah suara sidin tuh supaya kedengaran orang 40. Amunnya kada bermik tuh 40 ini mendengar suaranya. Jadi harus nyaring. Kada boleh hatib tuh gimit orang kada mendengar. Sakada-kadanya 40 orang-orang nang mustautinin, orang-orang nang kau maulah Jumat mendengar itu. Memperdengarkan. Jadi hatib tuh mesti benyaring. Hatib tuh mesti memperdengarkan suaranya itu kepada orang nang 40. Nang ke-10 ayyasma'ahuma arba'un bahwa mendengari akan kedua khutbah itu orang 40. Nah 40 nih orangnya mesti mendengar juga. Amun nang hadir sembahyang Jumat itu orangnya 40 pas, saya kong ada nang tutulian kada sah. Kada sah. Ya kada mendengar. Jadi mesti nang 40 mendengar. Mengerti kada syarat, yang penting mendengar. Paham gak kadang kalau jadi masalah, yang penting mendengar. Nah kalau hatibnya tuli kada jadi soal. Asal hadirin ini jangan tuli. Kenapa hatib dibolehkan tuli? Karena sidin tahu aja, pernah sidin baca, ngerti aja. Nah mendengar 40 ini mesti orang mendengar buju-buju. Aisama'ul hadirin mendengarnya itu hadirin li arkanil khutbah bagi rukun-rukun khutbah bil fi'li ay hakikatan mendengar bujur-bujur Indan Nawawi war Rafi'i wa Ibnu Hajar nang guna bil arabiyah ay arkanu bahwa itu rukun mesti bahasa Arab kada kau diganti-ganti. Alhamdulillah kada kau ganti lawan segala puji bagi Allah. Mau diterjemahkan ayuhan, mau diganti kada boleh.
Usikum wa nafsi bitaqwallah. Musti taqwallah. Jangan junjunglah perintah Allah, jauhilah larangannya, diartiakan. Arabnya kada dibaca, nah kada boleh. Antakuna bil arabiyyah al arkanu wa dzalika idza kana fil qaum man ya'riful arabiyyah, yang demikian itu bila ada di suatu kaum itu atau penduduk itu orang yang bisa bahasa Arab. Wa illa amun kadang bisanya bahasa Arab fa yakfi bi ayyi lugatin, maka cukup dengan apa jua lugat, bi syarti ayyab hamahal hadirun, dengan syarat bahwa paham akan itu lugat oleh yang hadir. Amun samuan ni kadang bisanya bahasa Arab, ayo mahutbah bahasa Indonesia. Hatibnya kada bisa juga bahasa Arab. Nah, ayo bahasa Indonesia. Wa yajibu alaihim ta'allumul arabiyyah, wajib atas mereka belajar bahasa Arab. Wa illa jika tidak belajar, asimu berdosa semuaan itu. Ma'ada mesihati jum'atihim, serta tiada sah Jumat mereka. Kayak sembahyang juga kan bahasa Arab, karena kalau diganti oleh bahasa Indonesia. Kalau orang kada bisa bahasa Arab sama sekali, nah dibolehkan ini bahasa Indonesia, tapi dengan syarat sambil mempelajari bahasa Arab. Nah, ke-12 antakuna kulluha, bahwa adalah seluruhnya itu khutbah pi waktu zuhur, pada waktu zuhur. Kalau syara'a bil hamdalah, jikalau si hatib itu mulai pada alhamdulillah qabla zawal, sebelum tergelincir matahari, lam tasihha, tidak sah Jumat, tidak sah khutbahnya. Kemudian sunanul jumu'ati, sunat Jumat, wahiyya kasiratun, banyak sunat Jumat ini, minha setengahnya al-ghuslu, mandi. Wa waktunya mandi Jumat, yadkhulu masuk bi tulu'il fajri, dengan terbit fajar. Wa yakhruju, dan keluar waktunya bil ya'si, dengan putus min huduril Jumat, daripada hadir Jumat. Jadi orang bang subuh itu sudah boleh mandi sunat Jumat, sudah hasil mandi sunat Jumat, terbit fajar. Kalau mandi hari raya tengah malam sudah hasil. Kalau Jumat mulai subuh. Wal abdalu, dan yang abdal ta'khiruhu, melambatkan itu mandi, ilar rawah, sampai ke berangkat. Jadi mandi itu hendaknya begitu hendak tulak ke masjid hanya mandi. Jangan mandi subuh, tulaknya tanggal 12, berapa jam sudah mandinya. Kan mandi tujuannya menghilangkan awak daripada bau-bau yang gak ada nyaman. Nah jadi begitu untuk mandi langsung aja berangkat, nah itu afdal. Wa yakunul ghuslu li hadiriha, dan itu mandi disunatkan bagi orang yang menghadirinya Jumat. Lain hari raya. Kalau hari raya itu wajib sunat semua umat Islam mandi hari raya. Nang pajang ke lapangan kan, nang pajang ke masjid kan, nang pajang kada kalanggar kan, sunat mandi hari raya. Kalau Jumat kada, nang sunat mandi Jumatnya orang nang bakal hendak tolak ke masjid, itu aja. Yang kedua disunatkan juga at-tazayyunu bi ahsani siyab, berhias dengan sebaik-baik pakaian. Wal bidu aula, putih lebih baik. Bayal basus sauba, maka dia memakai saub, pakaian al-ghamisa, gamis. Cukup sekian bagi yang pertama ini.
Jadi kita lanjutkan pada bagian kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.